ma leian, et see nii-öelda hea algus või siukene enesekindel algus, see kasvab on ju edasi ja sa tunned ennast emana, isana kindlalt ja siis kõik toimib hästi. Et tegelikult see ju mõjutab väga suures osas, milline kogemus sul varasemalt on või mis jutte sa oled kuulnud. Mida sa oled kuulnud. Ja mis su peas üldse on, kui sa mõtled nagu sünnitusest. Toetuse eripära sünnib seal koha peal, nii nagu siis parajasti vaja on. Oluline ei olegi mitte see, et kuidas täpselt see sünnitus nii-öelda välja tuleb või mis olukorrad seal ilmnevad, vaid pigem see, et milline on see suhtumine, et mis tunded ja mis mõtted selle sünnitusega koos käivad. Justkui võtad selle lapse kätte ja ta hakkab imema ja ongi korras, aga seal võivad tekkida mingisugused komplikatsioonid ja see vajab toetust ja see Aga miks peab üldse ette valmistama sünnituseks? Miks see on nii tähtis? Sünnitus on nii naise kui mehe jaoks tegelikult üks elu suurimaid sündmusi. Sa saad lapse. Teine inimene sünnib sinu seest. See on väga suur muutus. Ja see, mismoodi see suur muutus kulgeb, see ei mõjuta ainult seda ühte konkreetset hetke. See mõjutab seda, kuidas sa pärast mõtled iseendast, oma partnerist, lapsest, üldse sünnitusest ja kultuurist. Et see kõik tegelikult ju annab sulle nagu mingisuguse templi ühele valgele paberile, kus ei ole veel seda kogemust ja nüüd sa saad selle. Ja läbi selle kogemuse sa hakkad tegelikult kirjeldama väga paljusi asju. Mida positiivsem see kogemus on, mida teadlikum see kogemus on, seda selgemini sa saad aru, miks sa mingeid asju näed nii, nagu sa näed. Ja eelkõige mina leian, et see on nagu see esimene vastutustundlik samm, mida sa teed lapsevanemana. Sest hiljem sa hakkad kogu aeg otsustama lapse eest. Kas vaktsineerin, kas ei vaktsineeri, kuhu lasteaeda, kuhu kooli. Aga seda, et kuidas ta sünnib, seda peaks ju ka otsustama. Et muidugi on sünnitusel see, et me ei saa väga paljusid asju ette planeerida. Aga ma leian, et selles kogemuses nii oluline ei olegi mitte see, et kuidas täpselt see sünnitus nii-öelda välja tuleb või mis olukorrad seal ilmnevad, vaid pigem see, et milline on see suhtumine, et mis tunded ja mis mõtted selle sünnitusega koos käivad. Et võib juhtuda et läheb keisrilõikeks. Aga kui sa mõtled, et see on nüüd maailma lõpp ja täielik ebaõnnestumine ja laps on, ma ei tea, jube halva alguse saanud või mis iganes. See ju mõjutab kogu su suhtumist pärast. Et kui sa vaatad teise külje pealt, et oli meditsiiniline põhjus. Mingi asi tingis selle, aga see oli see, mis pidi juhtuma praegu. Sa pärast vaatad seda last ja mõtled, et okei, et sa said sellise alguse, aga tule ma hoian sind, ma teen sulle nii-öelda tasa selle. Ma hoian sind natuke rohkem võib-olla, kui ma oleks üldse taibanud. Muidu hoida, on ju. Et see teadlikkus ja ettevalmistus võimaldab sul teha parimaid valikuid iseenda jaoks, oma pere jaoks ja lapse jaoks ka. Et kuidas Tuula toetab rasedat ja sünnitajat erinevates olukordades? Tuula toetus raseduse ajal ja sünnituse ajal võib täiesti nagu erineda ka. Et raseduse ajal Tuula roll on pakkuda sellist emotsionaalset tuge. Ehk et kui on mingisugused probleemid näiteks, et siis Tuula ei võta kindlasti sellist nõuandja või lahendaja rolli. Et ta ongi nagu teine naine
sellele konkreetsele naisele toeks oma sellise heatahtlikkuse, heasoovlikkusega, südamega asja juures, keskendub sellele naisele. Ja lisaks on tal siis koolitus ja need faktilised teadmised, et ta saab läbi nagu selle toetada, on ju. No Tuula võib raseduse ajal ka näiteks toetada läbi harjutuste ja võimlemise, on ju, kui on mingisugused füüsilised ja läbi hingamise. Et noh, hingamisega on üldse niimoodi, et vähesed hingavad teadlikult suurelt ja sügavalt igapäevases elus ja noh, rasedus on kindlasti väga hea aeg, kui seda nagu harjutama hakata, on ju. Et kindlasti noh, hingamisel on hästi suur roll raseduse toetamise ajal. Aga raseduse ajal võivad ilmneda ka mingisugused konfliktid peredünaamikas ja need tuuled, kes on siis õppinud nüüd selle uue tuulede koolituse kaudu, et nemad oskavad seda ka hinnata, seda näha ja toetada siis psühholoogiliselt. Aga siis konkreetselt sünnituse ajal neid olukordi, kus tuula toetab, on ju seinast seina. Ja kui tuula läheb sünnitusele, ega ta ei tea, mis teda ees ootab. Ükskõik kuidas võib see sünnitus minna. Ajaga muidugi tekib mingisugune siuke eelaimdus, et kui sa nagu juba kompad seda naist ja peret seal raseduse ajal, siis sa saad aru, et mis võib nagu ilmeda, aga ei pruugi, võib täitsa vastupidi minna. Et siis see toetus ongi selline, mis sünnib seal koha peal. Ehk ma ei saa mõelda, et ma võtan need asjad kaasa, seekord läheb neid vaja. Alati on kogu arsenal kaasas. Ma olen igaks elujuhtumiks valmis, mis iganes võib juhtuda, on ju. Ja see toetus ühest küljest on selline, et tõesti, kui vaja, ma hoian seda kätt ja lihtsalt hingan kaasa sünnitajaga terve aeg. Kui vaja, siis ma masseerin, pakun vett, aitan asendeid vahetada, vajutan punkte, annan homöopaatiat, on ju, mida iganes, võib olla täiesti praktiline. Aga ja mehe toetus. Just tahtsingi öelda, et tegelikult see esimene samm on ikkagi pere toetamine. Et tuula ei lähe sünnitusele ainult naist või ainult last toetama. Et ta läheb peret toetama. Ja kui see mees on seal juures, aga vahest ka näiteks sõbranna või ema, on ju. Et on ka selliseid olukordi, et siis tuula võtab ennast nagu sammu tagasi ja toetab seda nagu süsteemi, kelle suur sündmus see nii-öelda on. Ja see tõesti tähendab seda, et vahest ma selle naisega üldse ei tegele. Istun ainult mehe taga ja hoian tal kätt selja peal ja ütlen, et kõik on hästi. Sest sa tunned, et seda on nagu pigem teistele pereliikmetele vaja. Jaa, just. On selliseid sünnitusi, kus ma sünnitaja pere juurde nagu sinna kõrvale praktiliselt ei pääsegi, sest et ma pean hoopis pere vanema lapsega tegelema. Et tema on seal millegipärast endast väljas ja vajab kõige rohkem tuge ja selle jaoks, et pere saaks rahulikult sünnitada, nad peavad teadma, et nende lapse eest on hästi hoolt kantud. Et jah, et see toetuse eripära sünnib seal koha peal, nii nagu siis parajasti vaja on. Ja nagu ma enne siin rääkisin keisrilõikest, on ju, et võib ka niimoodi minna, siis tuula toetab ka siis. Et see ei ole nii, et läks keisrilõikeks, nii kõik on ju, tuula toetus lõpeb siin. Ei, see on ju tegelikult, eriti kui see tuleb nagu erakorralisena, siis see on šokk perele. Seda enam on vaja. Just nimelt. Ja, et see, kas sünnitus on planeeritud keisriga või lõpeb keisriga, ei ole mingisugune nagu tabu või kuidagi selline väärtus, et siis sa nagu ei olegi sünnitanud. Et ikka oled sünnitanud siis ka. Ja tõesti, erakorralise keisri puhul mees vajab toetust, sest ta ehmatab ära, mis nüüd juhtus. Tavaliselt need lähevad hästi kiiresti, see olukord on siuke segane ja kiire.
ja tuula roll seal on näiteks selgitada, miks see olukord juhtus, mis toimub, mis nüüd järgmised sammud on ju. Ja ongi nii, istun seal koos selle mehega ja räägin temaga juttu, kuni siis teda kutsutakse lapse juurde või laps tuuakse talle on ju. Laps võib nutta, on ka ehmatanud on ju, et olin seal kõhus, nüüd äkki väljas ja siis aitan last rahustada on ju. Et jah, et põhiline ütleme rõhk on ikkagi sellel emotsionaalsel toel. Kuidas tuula peale sünnitust toetab? Tuula toetus peale sünnitust sõltub hästi palju sellest, mida pere vajab. Esmasünnitajad vajavad selgelt rohkem toetust kui korduvsünnitajad. Aga samas ka oleneb, et kuidas näiteks eelmine sünnitus on läinud, et mis seal on toimunud. Enamus tuulasid on nüüdseks saanud ka imetamisnõustaja baaskoolituse ja kindlasti üks osa on sellel imetamise ja nõustamisel. Et jah, et toetada, et see saaks toimima ja toimuda võimalikult loomulikult. See imetamise nõustamine on väga oluline tegelikult. Jaa, sest enamus emasi soovib imetada, nende algne soov on imetada ja see võib saada mõjutatud, see algne soov läbi selle, kui tundub, et kohe ei suju kõik nii, nagu oli arvatud. Sest imetamine üldiselt on ikkagi, tundub nagu nii loomulik asi, mida naine peale sünnitust teeb. Ja just kui võtad selle lapse kätte ja ta hakkab imema ja ongi korras. Aga seal võivad tekkida mingisugused komplikatsioonid. Ja see vajab toetust. Ja sellest, et ma lihtsalt lähen ja panen selle lapse sinna rinna otsa, sellest ei piisa. Et sellest sa ei õpi ju ära. Ja siis ta vajabki sellist võib-olla korduvat visiiti ja samamoodi emotsionaalset rahustamist, julgustamist ja vajab tuge. Et see algne kavatsus siis nii-öelda ei hääbuks kuhugile või ei läheks nende raskuste nagu tõttu vett vedama. Aga tuula peale sünnitust veel näiteks räägib sellest, et kuidas keha taastub. Et räägib naisele, mis harjutusi ta võiks teha peale sünnitust. Mina teen ka sellist kõhusidumist, et aidata kõhul siis algsesse vormi tagasi tõmmata. Kohane beebi kohanemine. Ja muidugi jälgin silmalurgast kogu aeg seda, kuidas beebi kohaneb. Aga ma olen sellise uskumusega, et kui emal ja isal on hästi, siis nad märkavad oma last ja hoolitsevad tema eest ka hästi. Et siis nad märkavad ka seda, kui lapsel on mingi erivajadus või vajadus abi järgi. Aga jah, et kui muidugi on mingisugune suurem probleem ja tundub, et vanemad nagu ei märka, siis ma kindlasti nagu viitan sellele, toon tähelepanu sellele ja aitan. Aga esmasünnitajad kutsuvad mind ka siis, kui nad on näiteks haiglast koju jõudnud, kutsuvad esimest vannitamist toetama. Ja see ei ole siis see, et mina lähen ja vannitan last, vaid see on ikka see, et täpselt samamoodi nagu sünnitusel, lähen sinna kõrvale ja räägin. Et hakake nüüd vannitama ja siis, kui nad hakkavad vannitama, siis kui on midagi, siis ma mainin, toetan. Tavaliselt on lihtsalt see, et neil on palju küsimusi. Aga samal ajal, kui sa seda last vannitad, sul ei ole see arvuti lahti või otsi seda infot Google'ist. Et sa tahad lihtsalt ära küsida, kohe vastuse saada. Ja siis ongi, lihtsalt olen seal. Siis neil on küsimused, kuidas last rahustada, kas nii võib teha lapsega, mis selga panna ja nii edasi. Ja tavaliselt piisabki sellest, et ma käin selle ühe korra ära, olen selle perega seal paar tundi ja nad on oma küsimustele vastused saanud ja nad saavad edasi toimetada. Et ma leian, et see nii-öelda hea algus või siukene enesekindel algus, see kasvab on ju edasi. Ja sa tunned ennast emana, isana kindlalt ja siis kõik toimub hästi.
aga mida sa soovitaksid nendele naistele, peredele, kelle kõrval ei ole tuulet? Ma arvan, et kõige olulisem on leida endas enesekindlus ja usaldus iseenda valikute suhtes. Ja ma soovitaksin seda, et teha tööd just sellesama enesekindlusega ja eneseusaldusega. Et siis sa ise või siis sinu partner oleks sulle selle parim tuula, keda sa vajad. Aitäh! Suur tänu! Sellest hullemaks läheb.